azekka ɣef 3 n tmeddit, ma ur ɣliṭeɣ ara, azekka n wass n lḥedd ɣef 3 n tmeddit, ad turar terbaɛt n Buxbu, donc la Coupe d'Algérie, nettat akked Arzew, le 16e de finale, ma ur ɣliṭeɣ ara. Imfaragen d Mansri, Zitouni, Xelladi akked Bouchaker ad uraren deg unnar n l'Unité Maghrébine di Bgayet. Axbu yebdan yettuɣal-d degmi i d-wwin asleɣmay ajdid Denis Lavaye, akka ciṭuḥ ad wen-id-nehder fell-as, bien sûr, d acu i texdem akkit terbaɛt n Buxbu, amek i s-qqaren, bac ad d-tuɣal, xaṭer niqal aṭas n série de défaites, aṭas les joueurs iwumi tserreḥ. Dɣa ad nebdu ad ten-id-nehder akka tura. Dɣa tamezwarut tewwi-d, akken wen-nniɣ, Denis Lavaye, donc d netta i yeqqlen tura d asleɣmay n terbaɛt n Buxbu. Donc Aqbu diɣenni i d-irekrutin Lwennas Ɛaǧuṭ, iruḥen d akken i di la JSK, trekruti-t-id, ayseg iruḥ i la JSK, yufa-d iman-is deg Uqbu. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Tufiq Ɛeddadi, Tufiq Ɛeddadi iɛedda d ajewwar n la JSK, un très bon joueur, malheureusement serrḥen-as, iruḥ di la JSK, iruḥ ar Lmuludya, iruḥ ar Mustɣanem, atan yuɣal-d ɣer Uqbu, d yiwen umyurar lɛali, c'est une très bonne affaire i texdem terbaɛt n Uqbu, imi t-id-tewwi. Voilà, donc ad d-nini kan tarbaɛt n Uqbu telimini le CSC en 32e de finale, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiswi i d-yewwi Fouad Lachab, i d-tettwalim akka dagi i tteswira-agi i d-yewwi di la page Facebook n, donc, n Uqbu. Aqbu, tarbaɛt n Uqbu i ixedmen un site internet. Un site internet ur sɛant ara aṭas n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, gar-asent la JSK, ur tesɛi ara un site internet. Eh ben, Aqbu xedmen, l'Olympique n Uqbu xedmen un site internet, atta la page d'accueil-ines, le nom de domaine www.oakbou.com, d lɛali, c'est un site dynamique, aṭas n leḥwayeǧ yellan deg-s, d acu mazal kra n les liens, c'est des liens morts, c'est-à-dire ur leḥḥun ara pour le moment, mais ar zdat yezmer lḥal ad uɣalen, lmuhim yecbeḥ, yecbeḥ le site-agi-nni, tarbaɛt n Uqbu, akka tettwalim la page d'accueil-ines d takini i twalam akka dagini. Donc ça avance, même sur le plan de la communication, nwala diɣenni la page Facebook n terbaɛt n Uqbu, c'est une page vraiment professionnelle. Imi ara d-hedren ɣef ujewwer, neɣ ad d-hedren ɣef l'entraîneur, neɣ ad d-hedren quoi que ce soit, ad d-fken un texte bien posé, bien écrit, d taṛumit icebḥen, vraiment, c'est rare, c'est à mille lieues de la page Facebook, par exemple, la JSK. Anda ad d-ceyyɛen une photo u tɛeddi di la page Facebook l'Olympique Boxbou, vraiment, il y a une communication, ça communique. Kul ma yella kac ḥaǧa, ad t-id-inin, ma serrḥen-as i ujewwer, ad t-id-inin, ad d-inin, ad d-fken un mot gentil, akkagi, truḥ, ad iruḥ, il vaut mieux ad xedmen, ad d-inin awal lɛali, on ne sait jamais, yezmer ad d-yuɣal. Donc, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. Le site internet n Boxbou, ruḥet ad twalim, www.oakbou.com. Wagi d le site n terbaɛt n Buxmu, ma tebɣam ad t-twalim. Qqimet yid-neɣ, mazal llan kra isallen nniḍen ara d-nawi. Tanemmirt.